بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan sia na kadsukur tanu kanu Allah, sabap sa apia maya ren i kapagkauma na tiuba, na ya tanu bun gapaninggot a kasal tanu bun kanu paidu a nasama a uras tanu i kapedtuntay tanu kanu agama tanu. Kagina ya den mapia sa langun a taw na amaingka makauma su tiuba, na emba nengka embageli su simba nengka kanu Allah, enggu embagel ka sa kadtaubat nengka kanu Allah. Kagina da kapembuat a tiuba u di kena sabap sa dusa. Di maawa su dusa i ya tabia kadtaubat, endaw den i kadtaubat, iawa nu Allah manem su tiuba, kagina midtaubat ren su manga ulipen. Linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul Rum, ika-41 ka ayat. Telu tar i sura, enggu ayat, ka endu mamu matun, amaingka batia nu su Qur'an. Amay menem ka di kaw makabatia, kena ku ren intu lidu na ginawa. Kagina ya mapasang a taw na katawan nin den i pegkatua. Da pun sabut nin sa agama, di nin pun pangagian su agama. Aren antu, ya di nin kapangagi sa agama na tig nin kayan aku ka matua aku, tanuri ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 40 lagun i kinabpun nin sa kinabatia nin. Kinadtalu nu Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kinapabpun lun matia 40 lagun, ngin i maana nin? Di makaya sa leka a Bangsamoro i matua ka na mangagi ka. Ugaid na ya makaya na matua ren da pun sabut nin ku agama. Namba i makaya. Bangagi bu anan, na aren antu matua ka bangagi, makaca nanam ka maya apia matua na bagapas. Ugaid na ya problema matua ren di bagapas pedsabut sa agama, ya nin pun mapagapas kanggalebek sa galebekan nin a kadaruwakan. Di nin bu katawan, pegkatua, pegkatua, pedsikena nin den su ngali na kubur. Upama bu ka ilen tanu marakel sia ba nangalimud. Pabatian sa Qur'an na di mataw. Ugaid u pabatian sa bulantoy, katawan nin pedtutel u ngin i pembuat. Allahu Akbar. Linabit u Allah sa Suratul Rum, ika-41 ka ayat, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, liyudhiqahum ba'dalladzi 'amilu la'allahum yarji'un." Kapembuat a pakabinasa nia, magidsan i sia sa liwaw na lupa, enggu sia sa lagat inaren nu Allah i makabinasa. Sa ya bu ba nan kapapayag a namba a makabinasa na sabap kanu galebekan nu a dikena mapia. Apia pan aren bun makabinasa, san sa pulangi, san sa lagat, sia sa kapuluan u di ka nundupang, di mbuat. Ugaid a endaw den i kandupang ka inipayag u Allah i aren makabinasa sia sa kapuluan, enggu sia sa lagat, amaingka di tidtu su taw, sa ya kahanda a kapapembuat u Allah sa kanu tiuba, la'allahum yarji'un, endu tanu makataubat. Kapapembuat u Allahu Ta'ala sa tiuba na kaped bu, tig u Allah. Kaped bu. Ilay ka, ba'dalladzi 'amilu. Kaped bu i nan kanu manga galebekan nu a mawag. Ya nin maana na kena ipedtiuba nu Allah i langun a galebekan a mawag. Ku itiuba nu Allahu Ta'ala bu sa lekitanu i langun a galebekan a mawag, da man masama a bibiag, ka maiper mabagenas, maiper matay, dikena manusia bu, ka apia su manga binatang, enduken, kagina ya madakel sa lekitanu na galebekan nin na di pakatidtu sia kanu agama. Ugaid na kaped bu inia, dikena ya una galebekan a di pakatidtu ka ipedtiyu ba. Kaped bu, tig u Allah. Kagina limu, ngintu ka limu, endaw i kambuat a tiyu ba, la'allahum yarji'un, di kalu-kalu makatawbat kanu, kagina nageramu den su tiyu ba nu Allahu Ta'ala. Na upama ka ilen ta su kinatiyu ba kanu nangauna a manga taw, si Nuh alaihis salam. Na ya initiyu ba kanu manga taw nin na sabap sa kapedsakutu, kapedsimba sa salakaw sa Allah. Pinauma nu Allahu Ta'ala i dengan a di masaupama a dengan. Ka nakageled su dunya, ya bu da makua na dengan antu na su manga taw bangimbenal kanu Allah. Na sabap nakauma su dengan, sabap sa sakutu, kapedsimba sa salakaw sa Allah. Na upama ka ilen tanu u dikena bu su limu nu Allah, na uget tanu den nakageled, enduken, ya marakel salkitanu, pedsakutu, mawa sa kapedsakutu, aden antu a di nian simban su Allahu Ta'ala. Maya ba salkitanu nangalimud. Aden bu sia baraja meja supu. Ha? Ya pembabantangan tanu kagina di makangguna i kambitiala sa agama amengka ipanakir. Ugaid na upama ka bantangan nengka i agama ba nia na, aden antu na mau masakit ka. Aden antu a sakit i kalipungetan. Katusan bun man i kabubuan, katusan bun i taw a aden pali nin, ka amengka kabubuan na alkohol, makapisaw-pisaw kagina kalipuresan sekanin. Ha? Na guna makauma i dengan, sabap intu ba sa kapedsakutu. Na da nasama. Ya tabia na su manga taw bangimbenal bu sa Allah. Na upama bu ka kuintan tanu, na nia ba a dalpa. Na umana bu ka kagaga tanu, nasakup tanu na balang sa maya. Alhamdulillah ka nasakup tanu na balang. Umana bu ka magaga, ngakun ba ka mebpun tanu edsambayang sa Allah. Mebpun tanu semimba sa Allah. Itagak su kapedsakutu, ngin i sabap nin, dikena mawatan a manggula, ya den antu pateparen nu Allah i iganan nin a subla i kaula nin sa ipageled nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a pedsupak kanu Allah. Ka masikena benal i ig a nia, pawasan. Upama sa mana ka nia tungguan nia ya ig ba nia i semakutu taw na kena imposible i namba ig ba nan baluy nu Allah a sundalu, antu ba i ibinasa nin salkitanu. Enduken, su Allah apia ngin gapakay a sundalu nin, su lagat binaluy nu Allah a sundalu. Santu ba i inibinasa nin kani Firaun, dikena mawatan a manggula, umana bu ka di tu edtinituanan, kena man mawatan a manggula i pateparen nu Allah i ig ba nan, sabap sa igeled tanu nin amengka di tu simban su Allahu Ta'ala. Ha? Na nia ku sia mapangeni na kagina nasakup tanu na balang den. Na ngakun ba ka da tagitu tu magagama. Enduken, kagina balang a nia unga nu manga taw a nangasahid. Ngiawa nu manga taw a nangasahid, lugu nu manga taw a naangel. Ngin den na kasela na dusa salkitanu, amengka silan na nangasahid den, ya kamuli aden a nia kadsaban tanu, na di tanu edtinituanan, kagina kapitna tanu su unga nu kinanggihad u manga taw a nangasahid. Pagali nami a manga Muslim. Kaisa ba namba a mimbuat a tiyu ba na su kinasakutu. Kinasakutu. Na mimbuat i namba karalma. Sa da nasama a pulu-pulu ka nia ped na kagel. Upama ka ilen tanu, na malu kuana den. Aden sia manga taw pedsakutu. Upama menem ka ilen ta su lipunget u Allah. Kagina tu panggambuat maitu ba lipunget. Tenga nin su kinalipunget u Allahu Ta'ala kani Iblis. Ngin i pidtalu nu Allah: Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Suratul Baqarah. Su kutika a kinadtalu nami, tig u Allah, sa sujudi nu den a manga malaikat nanggu sekanu a Iblis sa sujudi nu si Adam. Sinemujud su manga malaikat a ya da sujud na si Iblis. Benu a da sujud. Ngin i maana nin, marakel bun i nia pendalek u Iblis, ka di semujud. Ya. Di ku magaga sia manandu i tenga nin, ka matuta di ku makuli. Fasajadu. Sinemujud su manga malaikat a illa Iblis, ya bu da sujud na su Iblis. Su setan. Sabap sa satiman a suguan nu Allah kani setan, kani Iblis, a papedsujudan na da sujud. Na lipungetan nu Allah su setan. Taman sa kabangkit sa dunya na galipungetan bu. Setan na galipungetan. Namba su Iblis. Galipungetan. Ngintu ka nalipungetan? Satiman bu a suguan nu Allah a da nilan palitiai. Nalipungetan den taman sa kabangkit sa dunya na nalipungetan. Na ilay ka si Iblis na kaisa bu naliangetan. Na kaisa bu nalipungetan nu Allah na taman den sa kagubal sa dunya, taman den sa gay a mauli, naraka. Na ngin i kailay nengka lun? Seka a Bangsamoro, peg-claim ka sa Muslim. Lima timan a waktu, Duhur, Asar, Maghrib, Isa, Subuh. Apia satiman na di nengka gadsambayangan, mapia pun su Iblis. Satiman bu suguan i da nin palitiai, nalipungetan den, seka, negabian, lima timan a suguan nu Allah, da ka palitiai, da nengka palitiai. Ngin i maana nin? Iblis na kaisa bu nalipungetan, seka negabian nakalima ka nalipungetan, sabap sa lima timan a waktu i initagak nengka. Kalidu sa ginawa. Ka upama ka ilayn tanu na ya marakel sa lekitanu a Bangsamoro saguna na endu bu edsambayang amaingka minatay. Ka amaingka minatay ibelurep sa masgit. Inunta na bibiag pan na di bu edsambayang. Waran bu akal ka di ka belurep. Ka endu pan pakatuntul ka mipepereng den, apia su pakailay di pakatuntul. Panun, ya den pinakamapia salkitanu a manga lukes, tarbiyan tanu sa mapia su manga wata tanu. Enduken, aden saguna manga lukes a pakadtalipendan nin i kapapedsabut nin kanu wata nin sa agama, ka ya madakel kanu lukes na ya nilan bu katawan na kapamantiali, kapamantiali, kagina di nilan kalinian a kagutaman su ginawa nilan, kagutaman su kaluma, kagutaman su manga wata. Sia bu inan sa dunya, di ka papegkagutam a nia sa dunya, papegkusugan nengka su badan nengka, su ianitan nengka, di nengka bu katawan, ianitan nengka, mesapu nengka, na magna misendaw na pegkanen den na lupa, tuya nengka a papegkainu nengka, bedaken na lupa, su ngiawa nengka, na tidtu i kapegkagutam nin kanu simba nin kanu Allahu Ta'ala. Na marakel sa nia salkitanu, nia sa ki kuna kuana kapanginsera. Marakel salkitanu i nia nin katawan a benal kapanginsera, ugaid a di nin den katawan i kasimba nin kanu bagenggay kanu sera. Katawan nin kumua su limu, ugaid a di nin katawan banunuat su bagenggay sa limu. Ya nin bu katawan na kakua sa kanu limu, di nin katawan su bagenggay sa kanu limu. Pagali nami a manga Muslim, dikena tanu man mauget sa dunya. Langun-langun tanu na di tanu itagu sa ginawa i ngintu ya kapegkapitan a migkaindu i umul nengka. Ka ya nengka itagu sa ginawa, san den sa kinagaus a mapita seka, di ka ibagawa sa itungan ka, na kuyangan su gay nengka sa dunya, pedsiknan ka den su ngali na kubur nengka. Pagali nami a manga Muslim, nia ba i marakel a sakit tanu saguna a manga Bangsamoro na di kapedsambayang. Kagina ka maitu na sekitanu a manga lukes, udi na sekanu bu a manga lukes, ka kena ku pun lukes. Apasen tanu i wata tanu sa maumbal a wata tanu, apia tanu gada sa dunya aden pakapamapait salkitanu a dua sabap kanu wata ginanatan tanu a mapia. Ino, marakel i manga lukes bagapas bamantiali. Asal na su wata na mapia i kapegkuya. Bamantiali su lukes, asal ka su wata mapia i kapangagi. Ilay nu a. Ugaid, pinagungayan ka i wata nengka sa dunya. Guna ka matay, da apia su wata nengka na da makangguna salka. Enduken, marakel i manga kawasa, da nilan tarbiya su wata sa agama, guna matay si ama, guna matay si ina. Su wata nengka inikalimu nengka na rama kangguna sa leka. Ka apia su kapaigu nian, kaligu nian kani ama nian, kaligu nian kani ina nian, mangilay pan sa makaligu, umana bu ka aden akal nengka. Na ya ustu, u ipagkalimu nengka i wata nengka, ikalimu nengka sa Islam, enduken, apia kapengganat sa dunya, makangguna su kinalimu nengka kanu wata nengka. Sa ikaisa, di ren makapangilay sa makaligu, ka sian den i lemigu sa kanu leka nian. Ikadua, di den sian makapanawag sa semambayang, ka su manga wata ren i semambayang. Namba i tidtu a limu kanu wata. Sia pan sa dunya, nagramen ka ren a lukes, di ka bu magir i kauma nengka sa gay a mauli, aren manga lukes, sia pan sa dunya, da makangguna su kinalimu nengka kanu wata nengka, ka guna ka matay, ya bu sagaga, muliang sian, ugaid na apia su kandua, kadsambayang nian kanu lukes nian na di nian den magaga. Na ya pinakamapia, aden isa a mbatay. Mama tiwalay. Aden wata nian a tunggel a mama. Na ya galebek u ama enggu su ina na kapamantiali bu. Pamantiali, pamantiali, pamantiali. Mayu masakit u kanggula saguna. Pamantiali, pamantiali, ugaid di ren pedsambayang. Na u di ba antu makakua, na di ren katina, ugat aku ra pan pagangay. Da tig nin pagangay. Ngin i kanggula nin ka maya ren. Di ka ya ibagidsa i ngin i kanggula, ugaid ya nengka idsa i ngin i kanggula na kapagagama nengka. Taman tu ya pedsalita nia. Taman a nia ren i nanggula nia pedtangka ren i sera. Kagina seka pedtangka ka mambu sa Allah. Di na ba? Na ya galebek u ama su ina, na nor ni kambusisi na mapita, yu den, pamantiali. Su wata nia na ipedtabu nian lu sa walay. Na ngin a nagalebek u wata, uman matagak su wata, na uten nu manga pakat nin ka mayalmut sa madrasa. Ka apia ren su pakakineg ka. Bagunut mambu su wata ku manga pakat nin kagina da lu si ama si ina kapakadalipenda su tarbia kanu wata, ka ya bagitungen na panun i kapia na uyag-uyag sa dunya. Pakainun ta, pakaiganen ta a tutul. Su wata na pegkasela, pegkasela na kapangagi sekanin sa agama. Taman sa amaingka gemanat su ama enggu su ina. Telu mambu su wata sa tig nin, ama, ina, belu aku ren sa madrasa ka bangagi aku, tig nin. Na tig a manga ama nia enggu ina, mapia ged i nia nanggula na wata ka aden katabunan tau. Ka ba, kinua pu menem su manga ustad a pedtabunan. Kena nian tangga i kapapangagi. Guna su maitu ren na pegkatua bun su ama su ina na su wata mambu na pedsiken pegkakanakan. Na ya pedsipatan nu ina, pembitiala sian kani kaluma nin. Tig nin, ama ni datu, taman a da ged uras ta sa wata ta nia na masu da ren ged mambu uras nin sa lekita ka ya nin bu galebekan na kapedsambayang. Taman sa inimbitiala nu ina. Tig nin, ya ustu sa leka datu na umak-umak i menem sia. Pero ged i uras ta na da ka pan pedsambayang. Ka pero ged, tig nin, i uras ta. Na su wata, tig nin, ina, enggu seka ama, na ya ku mapangeni sa lekanu, na upama ka di ku ren sekanu magaga mapedsambayang, na apia di aku nu bun den kasapayan sa kadsambayang. Ini kapia ina wata. Pedsipatan nu ina, na aren antu na su wata na makalu sa masgit, na aren antu na di ren muli ka bagangap menem sa temundug a waktu. Ya nadtalu nu ina, tig nin, ama nin, di nengka kasipatan i wata ta a mana, tig nin, kababal ka masu di ren miug muli sa walay. Tig u ama, makauli antu, tig nin, na daway na pan. Guna makauli su wata, dinaway nu ama sa tig nin, namba i kakua nengka san sa kapangagi nengka sa madrasa na di kami nengka ren ikalimu. Ka ngintu, tig nin, katagaken kami nengka, inunta paidu bu i uras, tig nin, a kapamagilaya tanu? Bamantiali aku, tig u ama. Dua kami kani ina nengka, para bun, tig nin, sa leka. Su wata di tayu, kagina nakapangagi sa agama, katawan nin i haram i kapagatu sa lukes. Guna su maitu na bagiga su wata nakapasad sambayang sa Isa. Na ya nin kinayamig a gay, kagina napangagian nu wata endaw den i kayamig a gay na banawag den sa Allahu Ta'ala. Sa ngin i kaped a ibanawag u Allah, entain sa lekanu i bangeni ka mangeni ka ipagenggay. Nagabdas su wata mamagayas. Taman sa pedsambayang su wata sa tahajjud. Guna makineg u ama enggu su ina. Maya entain i ipembitiala na wata nia pembugen-bugen sa di gay kasabutan. Guna nian baninga, ya nian natingan na su wata a nakapasad edsayam na pendua. Ipepulun nin su dua baya a lima nin. Tinawag u ina su ama. Tig nin, sia ka pan ka ilay ka pan i gambuntad a wata ta. Guna nian bakikinaga, na ya bu ipendua besen nu wata sa ibaguliang nin, tig nin, ya Allah, bangenin ku tig nin sa leka si ama ku, si ina ku, baluy ka a barasimba sa leka, ya Allah. Guna makineg i ama, guna makineg i ina, nakayudep sian, nakakep ian su wata nian sa baguliang sian, maya datu, da ka den baguliang, ka tinalima nu Allah su dua nengka sa iganat saguna pamandu ka i sa ukit a kasimba sa Allah, ka aridipan ka na ugur ami pamun i makauma kami pamun sa hadapan sa Allah. Mapia a wata i matuganul a lukes sia kanu agama. Ya mapasang a lukes, ya nian bu katawan na kaumbal sa wata, di nian katawan mapatitu su inumba nian. Amaingka bangumbal ka, bangumbal ka, da matarbia, gaslay namba a wata, ilay nu. Ka aden antu namba a wata taneg kun. Di ba nan? Panun antu kapakapaneg ku su wata? Kagina sabap sa tarbia na lukes. Ka amaingka su wata, ka sakali baguli ka edsukip bameten. Inunta sa mana kena antu i ipembetay sia sa Islam, ka ya ipembetay sia sa Islam u da edsambayang. Muruhum li sab'in wadribuhum li ashrin, sugun su wata 7 lagun sa kadsambayang. Makagus sa 10 lagun na betay ka u di pedsambayang. Saguna ya ipembetay, ngin a kadagabian ka, endaw ka puna. Inunta di pedsambayang i untang a wa. Na ngin a resulta? Aden antu na muli su wata, tinangun nin i tali kakaped nin. Asal ka aden a pananggit nin kani ina nin. Na aden a pananggit nin ki ama nin, ngin i resulta, u aden a pananggit nin. Pamedtan nin, ka tig nin a di wata manut pun na matur mamantiali. Inunta sa metu a tali kin. Kinaliut nin i tali kakaped nin. Paninda sa Allah da sia. Lu sa pre. Sia bu katagu kagina tinuhug aku nu. Na uman ku gay pawasa muar. Na ngin a nanggula? Amaingka aden mapananggit u wata, pinamedtan i ama, pinamedtan i ina, manut pun a wata matur mamantiali, ngin a kadiken kanu utek u wata? Bahala den i kagabian, ya importante aden matanggit nin, ka di ka kalipungetan, ya pan muli na pinamedta, ngin i resulta, ya nin mapagunga, di muli su wata, ya tabia aden matapik nin sa kani ina nin, kani ama nin, sa apia pan lu pun sa tinegkaw, pananggitan nin pun bentu wa sa kanu dua a lukes. Na ngin i resulta, pagkaslay ka i namba a wata, kategkaw. Kagina nanu ya gategkaw? Ha? Na guna pegkasla, ya nakaabunu na tegkaw. Guna pegkasla, pegkasla na abunu na tegkaw. U makakamal, problema. Ku nakakamal i namba a wata tegkaw, na pasangan su kinamalan, ka di nin makua i 4 Ps nin ka tinegkaw na tanegkaw na. Kagina ka metu na sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.